Ассаламу Ӏалайкум, моаршал да шуга, мехкахой. Аргӏан программа вай дувцар эзделаца хоттаденна хӀама да. Тахан вай хаттарашта жоп дала вай студе венав Овшанаькъан Микаил. Ассаламу Ӏалайкум, марша воагӀалва, Микаил. Марша воагӀалва, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Микаил, керттера хаттар къонача хана царна хоттаденна хургда са хӀанз, къонаха яхар фу ха я из? Хьо зӀамсаг ма хиннавий. Къонаха яха ха, дий хьона, деррига цхьаккха хӀама цӀа хувца йиш йоацаш, дий хьона, дика ха, дий хьона. ЧӀоагӀа дика ха, дий хьона, эггара, дий хьона, хьа дегӀа могаш волаш, цхьаккха хӀама бӀаь ца къойбеш, вахарца а, варца а, дий хьона. Я эггара дика ха я къонаха, дий хьона. Из цхьаккха хӀамаца хувцам болаш хӀама яц, дий хьона. ТӀаккха хӀанз къона волча хана хьадеш дола хӀама кхыча тайпара ма дий из. ТӀаккха мишта хул из? Уйла кӀезига йолаш да из? ХӀаьта уйла е хьаду из? Къона волча хана, бакъдар дийцача, уйла яр хӀама яхар, дий хьона, кӀезига я саго, дий хьона, ер дика хургда, ер харцахьа хургда аьнна, уйла йоацаш, шийна ер дича мегаргда-кх аьнна хеташ хьаду цо из, дий хьона. А фактически уйла яь Ӏа деш дола хӀама, цунга цхьаккха хӀама кхоачаргда-м дац. ЗӀамагӀволча хана уйла хилац сага, дий хьона, хьаькъал Ӏа яхача беса, дий хьона. Хьона хетача беса, дий хьона, хилац, дий хьона, цудухьа уйла йоацаш даь хӀама харцахьа да, на самом деле, дий хьона, уйла яр, дий хьона, дика да. Маза хӀама уйла яь, зӀамига вале, воккха вале, саго уйла яь, дий хьона, ший деча хӀаман, дий хьона, нийса хургда, харцахьа хургда аьнна хете, дий хьона, воккха вола саг, дий хьона, сиха ца луш дӀа а хаьтта, дий хьона, хьаькъале вола саг, делахь, иштта хӀама да, воаллаш дича мишта хургда, мишта нийса да хӀама цо хьааргда, воккхача саго хьааргда нийса да хӀама, дий хьона. Цудухьа уйла яь дича бакъахьа да моллагӀа дола хӀама, деш дола хӀама. Микаил, тӀаккха из цу сага из уйла еш ца хилар, сенаца хоттаденна да из? ХӀанз уйла цу саго кӀезига еш хилар малагӀа да хӀамаца? Сенаца хоттаденна да аьнна хет хьона из? Уйла ца яр харцахьа да, аз ца вей, нах ца вей, дий хьона. МоллагӀа хьадеш дола хӀама уйла яь, даста-даста, хьажа-хьажа, нийса мишта хургда хьажа, Ӏа деш хилча дола хӀама, ший цхьа боарам болаш лата хул из, дий хьона. Сиха венна хьадаь хӀама харцонца мара нийса хилац, дий хьона. ХӀама сабарца хила деза. Микаил, вай дай кица да-кх, сиха даха хий фордаккхийта дац яхаш. ТӀаккха цхьа ший чулоацам болаш ма дий из кица. Цудухьа да, хӀана аьлча, Ӏа сиха венна уйла ца еш хьадаь хӀама, дий хьона, харцахьа хуландаь. А уйла яь, дий хьона, хьажа-хьажа, дий хьона, хьайна, дий хьона, хьаькъал дӀа ца кхоаче, ховчунга хьа а хаьтта, Ӏа хьадича, юха тӀехьа хьона бала боацаш, тӀехье, дий хьона, чаккхе атта хул, дика хул цунна, дий хьона. А сиха венна хьадаь хӀама, дий хьона, чаккхе во хул, хьа чакхвоалаш дола хӀама во хул цунна, дий хьона. Обязательно харцахьа даргда из, дий хьона. Цудухьа уйла яь, дий хьона, ший ду воаллачунна, дита воаллачунна, даста-даста мара де йиш яц хӀама, дий хьона. Сиха венна хьадаь хӀама харцахьа да. Микаил, хьо хьай хӀанз къона волча хана, зӀамига волча хана, хьа хьай никъ мишта хиннаб? Ӏа керттера лоаттадеш дола гӀулакх малагӀа да? МоллагӀа аз деш дола хӀама, дий хьона, са дукха да, са зама, са зӀамига волча хана са мишта хиннай аьлча, боккхийча нахаца общени йолаш хиннад са. Са мел долаш дола хӀама, са 11 лет, дий хьона, са бувзам болаш хӀама, дий хьона, са боккхийча нахаца бувзам болаш, царца тӀа а дувгӀаш, царна тӀехьа а ваьнна, цига лийннав со, дий хьона. Ламазе ухаш, зикаре ухаш, иштта, дий хьона, цига лийннав со, цудухьа, дий хьона, кӀезига цу хӀаман Дала лораваьв со. ТӀаккха цудухьа са понятеш, хӀанз кагийча наьха понятеш, цу хана хинначарна, дий хьона, разные я. ХӀана аьлча, со новр къаьна хӀама, са боккхийча нахаца лелара, дукха дола хӀамаш, дий хьона, царца цхьана ла а дувгӀаш. ТӀаккха воккхача саго, царца воккхача саго къамаьл Ӏа деш хилча, цар къамаьл Ӏа ладувгӀаш хилча, дий хьона, латтаргвар хьо сарралца, из чӀоагӀа цхьа хоза эздий долаш, хоза къамаьл дора цу боккхийча наха, дий хьона. ТӀаккха царгара хьаэца масал хулар, царгара хьаэца, дий хьона, пайда хулар, цудухьа, дий хьона, воккхачунга ладувгӀаш хила веза зӀамагӀа вола саг, дий хьона. Со а, дий хьона, гӀалат вийнав, дий хьона, дукха вийна хургва, дий хьона. ГӀалат доацаш саг вац, масса саг, Дала хьа мел кхелла саг гӀалат долаш ва. Дале а дийцача, гӀалаташ хургдоацаш, цунах лорадала деза-кх. Микаил, хӀанз белгалдаьккхар-кх хьай дукха йоха боккхагӀчарца цхьана хиннай аьнна. ТӀаккха кхетам хьоабир Ӏа цига. Таханарча дийнахьа хӀанз из кхетам кхыча беса хилар, хӀанз кхувш йоагӀаш тӀехье вай хьаийцача. Ялахь, сога хаьттача, хӀанз тахан воккха саг волча дӀатӀаваха, цунца дӀаотташ зӀамсаг вац. Воккха саг воагӀа бӀаргавайча, дий хьона, чехка цунах дӀавада гӀерташ хул, дий, ювций цунна Ӏедига деррига йийций, дий хьона, чехка кхы цунца цхьана дӀаваха хӀама дац, интерес яц царна, дий хьона. Амма цу боккхийча нахаца цхьана ладийгӀача, ма бакъдар дийцача, царгара хьаэца дукха хӀамаш да, дукха моттигаш я. Тахан, дий хьона, боагӀа бӀаргавайча боккхий нах, бӀаргавайча кагий нах къехк царех. ХӀана аьлча цар шоай понятеш я, хӀамаш да, дий хьона, тӀаккха. Даиман хьа мел деш дола хӀама интернет яха хӀама я вайна, цу чу, дий хьона, бакъдар дийцача, интернет дика хӀама я, пайдане хӀама я из. Иззал, дий хьона, пайда боацаш да, цу пайданга хьежжа, дий хьона, зулам доалцача. Во хӀама доалцаш, нах, дий хьона, дукха вола саг цу чу а ваьле, иштта цунгара, дий хьона, ший дегӀа тоам бар, ший дегӀа чам ба хӀама хьаэц тӀаккха, из хьаийдеш хилча, дий хьона, тӀаккха понятие, дий, соответственно, цунга хьежжа мара кхы дӀахо понятие хургьяц, Ибрахьим. Микаил, тӀаккха тахан боккхий нах кегий нах дӀатӀаболхаш ца хилча, боккхий нах шоаш кӀезига ма бисабий вай? Дукха мича бисаб боккхий нах. ТӀаккха царна юкъе боагӀаш бола наха юкъе, цу кегийча наха юкъе мотт вӀашагӀбоагӀаш ца хилча, фу де дезаш ва хул вайца? Ялахьа, чӀоагӀа харц хӀама да хӀанз. Действительно, дий хьона, дӀачуваха, лоалахо, лоалахо волча Ӏохайна. Ах сахьат, сахьат даккха мукъа вац. Ӏохайна ша пел молаш ва, низа, дий хьона, хьавеха везаш хул, хьавола аьле, дий хьона. Хьавеча хьоца чам бац цун, сиха хьоца гӀулакх даьккха-даьккха, хьо сона кхайка мича хов цун, сиха хьоца дӀаваха гӀерташ хул из, дий хьона. Ах, цу тӀашка юкъера гӀулакх чӀоагӀа гӀелденнад, бакъдар дийцача, чӀоагӀа гӀелденнад, дий хьона. Ну, Дала мукъалехь тоалургда из, иншааллахӀ, вай нах Ӏовдал бац, вай кегий нах Ӏовдал бац, дий хьона. Хоза, дий хьона, бусалба динга дукха тӀаласта ба, дий хьона. Дукха практически массо кегий нах берригаш, дий хьона, хоза бусалба динца бувзабенна моттиг еш ба, Дала мукъалехь тоалургда из, иншааллахӀ. ТӀаккха тахан из гӀулакх иштта гӀелдалар, адам хийра далар, гаргарча наха юкъе гаргалонаш хийра ялар, дукха бахьанаш ма дий цу юкъе латташ. ХӀаьта бетта цӀаваха, шин бетта цӀаваха, гаргара сагаца йистхила аьнна, ха йоацаш саг хургвац аьнна хеттац сона. Тхьовра болхар. Машенаш яцар. Автобусга хьежа, цхьан автобус хьежа, цхьаннахьа дӀавахача, цхьаькха цигахьа йода автобусга хьежа, сарралца цу автобусга хьежа, хьежа, ваха а вахе, бийса, ди бийса даьккхе, йиша йолча, шуча волча, мохча волча, ваха а вахе, цӀа воагӀар саг. ХӀанз, дий хьона, хӀаранена коа, дий хьона, ши-ши, кхо-кхо машенаш я, са доаллаш мел вола саг ваха сиха ва, хьачуваха Ӏохайна, дий хьона. ХӀанз вай марха достача дийнахьа, обычно, дий хьона, дахача, мара ца долхаш гаргалолаш я, марха достача ца долхаш латтараш я, тӀаккха цу хӀаман юкъера гаргало хийра яьннай, Дала, дий хьона, хотта яхаш дола хӀама, дий хьона, из вай дӀа хийра йоаккхаш латт, дий хьона. ЧӀоагӀа сиха да-кх вай, синош сиха да-кх вай, хай сиха эттай-кх из зама, иштта дӀа а ваха, Ӏохайна, Даьла, фуд-мала тӀа венавар со, ваьгӀа а ваьгӀа, шийна ша пел мара хьавоагӀаш, кӀезига ба хӀанз. КӀезига ба, йиша йолча а водац, на, иштта веза, наггахьа ца воде. Е шуча волча а водац, е мохча волча а водац, цхьан иштта. Иштта эттай-кх из зама, сона хац. Микаил, хӀанз марха дастар из хьоадаь долаш, къона долча хана шун кийча-м хинна хургбий марха дӀай-хьа даха, цхьацца никъ лелабаь хургбий оаш. ХӀанз къаьстта уж марха досташ дола денош вай хьаийцачул тӀехьагӀа, хӀанз цу деношка оаш леладеш дола гӀулакх, хӀанз шоана кегийча наха юкъе хинна дола гӀулакх цу заман чу мишта хиннад? Яллахьи, тхо, бакъдар дийцача, хӀанз мо цу заман чу паргӀато яцар. Кхоъ, виъ, пхиъ вӀашагӀкхийтте, машен оттае. Цу машенаца цхьана, дий хьона, тхоай основной гаргара нах болча, дий хьона, чу а увтташ, марха къоабалдеш, иштта, дий хьона, моттиг еш хьалелар тхо. ХӀанз-м, дий хьона, бакъдар дийцача, массо а, дий хьона, машенаш йолаш ва, водаш ба, болх а болх мархех. Ну, хьачувала саг сиха вац. ЧӀоагӀа сиха ва, дий хьона. Хьачувала, чувала, чаьппа мала яьлча, массо а сиха волаш ва, мукъа вац, дий хьона. А укх мехка мел дола даа хӀамаш, дий хьона, тхьовра-м, дий хьона, бакъдар дийцача, кхалнаха чӀоагӀа паргӀато яцар, низкъала дар царна, дий хьона. Масса дола хӀама шоаш хьакийчде дезаш дар, масса дола хӀама. ХӀанз, дий хьона, масса дола хӀама, дий хьона, хьаэца мара ца готово долаш ма дий. А уж саха ах бийса яллалца, саха халлалца, дий хьона, ура багӀар, даа хӀамаш кийчде, дий хьона, найца воагӀаргва, шуча воагӀаргва, мохча воагӀаргва, йиша воагӀаргва, захал воагӀаргва яхаш, ший-ший дика цун даа хӀама де гӀерташ кийчбар, дий хьона. А хӀанз Дала мукъалехь масса дола хӀама паргӀато я, хьаийду, эшар, ца эшар, дукха ийду, бакъдар дийцача. ХӀанз ер хьоадаь долаш яхаш. Аз наха исраф баь хӀама дий, из чӀоагӀа дукха ду. Ӏаламат ала дукха ду, дий хьона, чӀоагӀа ца эший, дий хьона. Аха, дий хьона. Иштта даха а даха, иштта лелар тхо тха заман чу, иштта дар-кх, дий хьона. ХӀанз мо, дий хьона, Ӏийдане, дий хьона, ваха маьждигаш мишта дар, 80-м году ма маьждиге паргӀато мича ялар. Хьалу тха юрта, дий хьона, Нальнаькъан юкъе, хьалу Бохтарнаькъан кашамашка. Из къайла да яхаш, Ӏаьдала хӀама кӀезига из гаьна хилара. Цига, дий хьона, Ӏан замана нагахь нийслой, йол ӀокӀал а тессе, цу тӀа гаташ Ӏо а тессе, цига Ӏийда а дий, Ӏочуболора боккхий нах. О, юрташта кхаца бахьан, ши-ши, кхо-кхо, виъ-виъ шоашта группа вӀашагӀкхийтте боагӀаш хулар. ХӀаране коа дӀачуболхаш, хӀаране марха къоабал дувцаш, дий хьона. ДӀачубаьле шоаш чаьпел ма, иштта хоза, дий хьона, Ӏаламат ала безаме хоза ха яр из ха, бакъдар дийцача, дий хьона. Ну, хӀанз этта ха, хӀанз массо а, дий хьона, вода, вода, бакъдар дийцача, мархех лела, лела кегий нах, хоза, дий хьона, массанахьа кхача гӀерт. Ну, дӀачубаьнна, Ӏохайна паргӀата шоаш чаьпел ма да, баь йиш йолаш бац, сиха массо а саг сиха ва, дий хьона, тӀаккха. Цхьавар, дий хьона, чӀоагӀа наькъа тӀа, дий хьона, дунен наькъа эздел лора ца деш хул. Из чӀоагӀа харцахьа да, дий хьона, массо а саг Дала, дий хьона, маьрша лелаволва. Цунна араваьнна саг, дий хьона, машен исправни яр, йоацар аравоал. Наькъа, дий хьона, Ӏадат ма дий, закон ма дий ший, дий хьона. Эздел ма дий цу наькъа лораде дезаш. Из цхьаккха хӀама лора ца де, къаьстта кагийча нахага аргдар аз, бакъдар дийцача, дий хьона. Сайчарга, наьхачарга боккъал цу деношка, дий хьона, лар массаза дала деза, къаьстта цу деношка еза хӀама я из. Шоай даьна-нанна а, дий хьона, цхьа яц езаш йола ворда чу хьакхоачаш, боккъал сабаре хила аргдар-кх аз. Кагий нах мехкара болча ухаш цхьацца Ӏадат хӀама хиннай вай, бӀарг тоха болхаш. ХӀана аьлча, тӀа цу заман чу хӀанз хьакхашта йистхила из аьттув мича хиннаб, тӀа ший ханага хьежжа гӀулакх хинна хургда. А тахан хӀама маьрша ма дий кӀезига, атта ма дий, телефон я, иштта йиш багӀача йистхул, ара йистхул, паргӀато ма йий цу хӀамага. ХӀаьта вай динагахьа далачул тӀехьагӀа, хӀанз вай гӀулакх вай хьаийцачул тӀехьагӀа, вӀалла баха безе, ца безе, наьха, ер цигара е, укхаза долх вай, укхаза долх вай, аьнна саготал лелаш хул цхьабараш. ВӀалла бахьан доацаш, дӀа ца хьачуухаш. ХӀанз дина оагӀорахьа далачул тӀехьагӀа, хӀанз из гӀулакх мишта хет, мишта лаьттад из Ӏадат вай къаман юкъе? Ӏадат тхьовра, дий хьона, мехкарий болча, дий хьона, саг йоалае вола зӀамсаг, дий хьона, марха доастаде, дий хьона, моллагӀа саг дӀачувоалаш, маьрша йолаш хӀама я из, дий хьона, дӀачубахе, из йоӀ йолаш, дий хьона. Хоза цу йоӀа шоай хӀама дотташ, ура латташ, из хоза къамаьл де, дий хьона, зӀамига, дий хьона, новкъостий зоахалол дийцар, е хьанехк, дий хьона, шин цига уйла саца вер, иштта да, мешта да, дий хьона, аьле хоза, дий хьона, шоашта зоахалол дийца моттиг йийца, иштта, дий хьона, моттигаш нийслора. ХӀанз цу тайпара дола хӀамаш, хӀанз официально цӀагӀа чу а ухаш, уж хӀамаш хӀанз долаш дац, бакъдар дийцача, дий хьона. ДӀадаьннад уж, дий хьона. ДӀадалар харцахьа да, харцахьа да, дий хьона. Хоза дар хьалха мо даларе, дӀачуваха, цӀагӀа чу, дий хьона. Хье дӀа а вайста. Тийшара моттиг йовзаргьяр хьона. Хоза хьай зоахалол дийца моттиг я, нагахь ши да барт хете, хоза хьадаь хӀама хоза ма дий, иштта хилча дика дар, дий хьона. ХӀанз, дий хьона, Ӏа яхача беса телефонаш я, шортига, дий хьона, шоай перепискаш я дӀабагӀа, дий хьона. Да, дага деха-дехаш фусаме чувахар, сона хаьттача, дий хьона, нийса дац, хӀана дац аьлча, хье воде, дий хьона, цхьа гаргара саг волча чу ма воде хьона, нах непосредственно цар гаргара боацаш новкъостий ба. Уж хьа новкъостий ба, тӀаккха хьо моргаш ба, уж дӀачуваха, дий хьона. Ӏохайна шийна чай пелман, дий хьона, марха къоабал дийца, хьал де а хаьтта, нагахь цу чу унахо вале, дий хьона, кара кхайда, из хоза гӀулакх да, дий хьона. Йоккха саг, воккха саг дале, царна кара кховдар хоза гӀулакх да, дий хьона. ХӀаьта тӀаккха из Ӏадат вайна юкъера дӀадала йиш йолаш дац. ДӀачувахар хӀама дац, ну, малув ца ховш, фуд ца ховш моттиге дӀачувахар Ӏоховше, дий хьона. Юсал тӀехьа арабаьнначул тӀехьагӀа, уж малаш бар яхаш, цар хетташ, малаш бар яхаш, вокхар хетташ, из хӀамаш нийслу, из нийса, сога хаьттача, нийса дац из. Нийса да гаргара саг ловш, дӀачуваха мегаргва, дий хьона. Марха къоабал дувзаде, чай мала, Ӏоаха, хӀама е, воккха саг, аз ма аллара, вале цига, дий хьона, йоккха саг, воккха саг дале, кара кховдар хоза да, дий хьона. Захал вале, захала кара кховдар хоза да, дий хьона. МоллагӀа хоза гӀулакх хоза да-кх, дий хьона. Хоза, нийса да. Ший цӀай ма дий из хоза цӀай. Да. ДӀаийцача тӀехьа бусалба наьха хоза цӀай ма дий из. Эггара бусалба наьха деза дола цӀай да из, дий, къурбан Ӏийди, мархий Ӏийди, дий хьона. ТӀаккха тахан цу цӀайна духьал водаш вола саг ший бутт кхаьба-кхаьба, маьл баьккха, тӀаккха тӀехьара 10 бийса ларъяь, Лайлатул-Къадр бийса юкъе дакъа лаьца, из мел дола къахьийга саг тӀехьара бутт чакхбаьнначул тӀехьагӀа из деррига хӀама дохадаь дӀадаккхар яхар. Из дӀадаккхар яхар, тӀаккха цо хьа мел баьнна никъ, дий хьона, сога хаьттача, цо кхаьба марха а, цо йоаяь бийсаш а, цо ларъяь бийсаш а, из къоабал ца хилар белгалйоах, боккха дийшача наха яхар из да, дий хьона. Ӏа доадаь дӀадоаккхаш хилча, дий хьона. Цу дийнахьа чӀоагӀа эздий хила веза, дий хьона. Малар яхаш дола хӀама из вообще категорически хила йиш йолаш дац. Цунах юхакхетар, цхьан, дий хьона, вай къаракъ, яӀни къаракъ доацаш, кхы тайп-тайпара бес-бесара е хӀамаш ма йий вайна, и мелаш. Из мелар харцахьа да чӀоагӀа. Ӏа хьай кхаьба мархий бутт боацабеш, хоза хьай Даьла ший духьа араваьнна, Даьла ший духьа сай гаргара нах болаш гӀоргва со, ноанахой болаш гӀоргва, даь-ноанахой болаш гӀоргва, уццей болаш, шучий, мохчий болаш гӀоргва, вагӀа вай, хоза хьай гаргарча наха бӀарга тӀехье, марха къоабал де, хьай хӀама доха ца деш, хьай даьна-нанна бала шица а бахьаш, хьо чувоагӀе, веза гӀалгӀай зӀамсаг ва хьо, гӀалгӀай кӀант ва хьо. А дӀахо дар дий, хӀамаш леладеш дале, из Ӏа хьа мел баь болх къоабал ца хилар белгало из я, сога хаьттача. ХӀаьта, Микаил, тахан укх бетта царна лерхӀам боацаш, гӀулакх доацаш, ший могаш волаш хье дукха нах ба. ТӀаккха цу мо бола наха из мо цӀай хьатӀаденачул тӀехьагӀа, цу наькъа тӀара хьал, цхьацца зулам, машенаца кхыдола хӀама наха зе ду цар дукха. Зуламаш ду. ТӀаккха цу тӀагӀолла дани дукха зулам хьадоал, хатар хьадоал, наха юкъе дов отт, дӀатохар, хьатохар нийслу. ТӀаккха из мо хӀамаш хӀанз, Из мо хӀамаш чӀоагӀа харцахьа да, хӀана аьлча нах шоай цхьа расчёт йолаш, шоай Даьла ший духьа, дий хьона, мархий бутт кхаьба, Ӏибадат даь, шийна ма хулла, дий хьона, дика чакхваьнна, низ дӀа ма кхоачча, дий хьона, ший гаргара нах болча зерате а гӀоргва со, Даьла ший духьа сайга, дий хьона, араваьнна водаш вола сага, Ӏа, дий хьона, хьай мел ца еза энергетик а менна, кхера а менна, кхера а менна, Ӏа царна, дий хьона, наькъа, Ӏа царна зулам дича, дий хьона, Зуламхо ва хьо, зулам де мегаргдац, дий хьона. Хьайна даь ца Ӏеш, наха а зулам да, наьха никъ бохабу Ӏа, наьха болх бохабу Ӏа. Харцахьа да из, чӀоагӀа харцахьа да из, дий хьона. Ӏаламат ала харцахьа, хӀамаш мегаргдац, хӀамаш вайна юкъе дӀадала дезаш хӀамаш да из. ЧӀоагӀа дӀадала дезаш хӀамаш да из, дий хьона. Делкъа цу дийнахьа, дий хьона, араяьнна, дий хьона, ГАИ дӀа ма оттаду, Ӏаьдал дӀа ма оттаду, шоай хур ма гур, цу кагийча наха ма ду, Даьла раьза хилва царна. Дойча ца дойча, Ӏа яхар юкъе нийслу-кх цига. Юкъе нийслу-кх, цхьа кӀезига-мезига нарушени яр аьнна, ладно аьлча, дӀа ма вохийта цар. Вай кагий нах дика ма бий, бакъдар дийцача, дий хьона. ХӀаьта Ӏа яхар дӀадалац-кх, долаш да-кх из, дий хьона. Микаил, вайна ховш да тахан хьо хьай дакъа лоацаш ва, цу юкъе лелаш, наха юкъе машар бера, цхьацца довнаш-човнаш дӀадоахаш. Мишта да шун болх, мишта ба шун царца? Ялла, Жабраил, хӀанз шу хьадоладелча хьа, дий хьона, дахача шера, дий хьона, 13-14 пхьа битаб тха, дий хьона, саг вийна пхьа ба хьа, авари яьр, из вож доацаш, дий хьона, бытовой случай йоацаш, 13 пхьа битаб оаха. ХӀанз керда шу хьахилча хьа, дий хьона, ши пхьа дӀабаьннаб тха, селхан, дий хьона, цар цӀераш яха латт сона, аз телевидене йоалаергьяр яхаш везац тхона, наьра цар цӀераш, цар цӀераш йоахаргьяц. Тховсара 21-гӀа бийса я, Дала мукъалехьа, дий хьона, Даьла ший духьа тхо къинтӀера долда, хоза къинтӀера а даь, моттиг а яь, дий хьона. Даьла раьза хилва царна, Дала сагӀа долда цар, дий хьона. АллахӀа Дала къематдийнахьа дикача бекхам болба царна, дий хьона. Хоза, дий хьона, юхь яь бусалба наьха, дий хьона, дӀабахар уж, дий хьона. Дала мукъалехьа, дий хьона. Укх деношка хетаргахьа цхьаькха иштта подготовка латташ моттиг я тха, дий хьона. Цу хӀаманца къахьегаш да тхо, Жабраил, даггара къа ма хьег оаха, дий хьона. Алхьамдулиллахь. Къахьегаш, цу юкъе цхьацца ала ца деза, ала саг каравоагӀа юха, тӀаккха цхьа бахьан юкъе ийккха йош, ну, ший ха хьа ца кхачар хургда-кх, юха дӀагаьна доаллаш моттигаш нийслу, ну, къахьег оаха, бакъдар дийцача, боккхий нах къахьегаш ба, болх беш ба, дий хьона. Цу машар бу хургболаш оагӀор даггара, дий хьона. Микаил, тӀаккха оаш къахьегаш, цу наькъа тӀа болх дӀахьош ма бий. ТӀаккха уж хьанийслуш долаш хатараш, зуламаш, фу бахьан долаш хьанийслуш да, вайна ховш да дукхагӀдар. Бахьанаш, дий хьона, хатараш даьр дулх, дий хьона, аз со яхаш хӀама тӀа. Дукха мел да хьайна хьахинна хӀама, дий хьона, малар тӀа гӀолла да. ВӀаший десовле яьккха, дуаш малаш бахьаш десовле йолаш да. Е дӀа, дий хьона, лаьттан кусок къайсий да. Е, дий хьона, цхьаккха, дий хьона, дош-дош да хӀама къайса-къайса. Далар дохкар-эцар, дохкар-эцар да ма дой, да, дий, дохкар-эцар, дий хьона. Сага хатта доацаш, аьнна доацаш, всё хорошо, ладно, аьле, да, прибыль, дий хьона, екъа этташ цига иштта, дий хьона, тӀаккха цхьа сом совдаьлча, цу тӀа гӀолла да довда аьле, дий хьона. Бытовой хьахул цо, бытовой случай. Цу бытовой случай тӀа гӀолла да дӀаюха техе-техе, дий хьона. Шоай чӀоагӀа мел цо ший болх хьабу. Иштта хьадаккха в основном мел да, из даккха далар-эцарцеи маларцеи хьахулаш зуламаш да-кх уж. Микаил, тӀаккха тхьовра хӀанз дай хьаийцачул тӀехьагӀа цар аьннача дош соцаш дар Ӏодужаш. Нагахьа санна фуннагӀа цига доале, дас дӀаэтта, аз дитад, дӀадаьккхад, кхы укх сага йист ма хилва аьлча, соцаш дар из хӀама. Дезалхо йистхилацар, кхы сага цига чу дош доаккхацар. Тахан даьша тхона хац оал дукхагӀчар. Къовсам латтараш дезалхо. Ну, Жабраил, из Ӏа яха хӀама тхьовра, дий хьона, къонах волча метташка тхьовра долаш хиннад из, къонах волча метташка хӀанз а долаш да из. ХӀана аьлча ший саг волча саго цу ший дас дӀаденна дош дохаргдац. Саг вале, цу даьна Ӏоваьза воӀ вале, цо ший даь дош юхь йоагаергьяц цо. Зе мел дукха мара шийна ца хилар, хӀана аьлча са да ва-кх ер, цун хала эхь дац цунах. Цунах хала, дий хьона, цхьаккха, дий хьона, эхь долаш хӀама дац цун де. Са дас хьадаьд ер, аьлча, цун эхь доацаш, цун атта долаш дӀадоал из, дий хьона. Да волча метташка, латта воӀ волча метташка, из хӀанз а долаш да, бакъдар дийцача. Долаш да, дӀадаьнна дац из деррига, дий хьона, долаш да из. ТӀаккха къонахчал тӀехьа фу де дезаш хул вай тӀаккха? Нагахьа санна къонах хьалкхувш боагӀараш бий агӀан? Царна фу де дезаш хул вай? Нагахьа санна вай гӀулакх иштта латте, нагахьа санна иштта мара цар даьшка ла ца дувгӀе, арабаьлча шоай безам бар цар леладой, маларгахьа уж бале, цхьаккха хӀамаца царна бала, кхерам ца хилаш царна. Жабраил, деррига фу тхо хьона? Са даь-наьна дезачун дезал сов боча хилар да хьона деррига. Сов уж боча Ӏомабий, тӀаккха, дий хьона, хьалма кхийнгий, дий хьона, сов уж дукха безац, из дӀакарара боал царна. Боча массане Дала мел кхелла сага ший, дий хьона, ший дезал боча ба. Дий хьона, шорттига, дий хьона, боча бале, хӀама дергдац. Лозабергбац, кӀезига-дукха човха бийшача, с малых лет, с малых лет яхар фуд хьона, агара ваьлча денз, дий хьона, да, ага уллаш тӀехьа бер, дий хьона, цхьа, дий хьона, човхам болаш, цхьа, дий хьона, низам долаш хила деза из. ТӀаккха хьалкхийрий, дий хьона, цо, дий, ше дӀаводача метташка, гаргара нах болаш ше воде, дӀавига веза шийна уллув ваьккха ший воӀ. Гаргара нах дӀабовзаргболаш. Дикан тӀа воде, дӀавига веза, вон тӀа воде, дӀавига веза, тӀаккха дикадар Ӏомадергда цо. Ший корта мукъа дӀахийцача, дий хьона, фу дергда цо, хьехаш, со а цунна ца хилча, дикадар цунна хьалха доаккхаш, хӀама хьехаш. Ший лоӀам аз вита-витача, тӀаккха цо фу дар дог доах Ӏа сона? ТӀаккха сона цо де хӀама дац-кх. Из Ӏаяхар мара, тӀаккха со уже доллар воал из. Со доллар ваьлча уже, дий хьона, цул тӀехьашка, дий хьона, вай дай кица да-кх, саьрг тӀаьда болаш сотве яхаш. ТӀаккха карара боал со, тӀаккха со бокъонца тӀехьа со сотве веш, со хӀама ца ховш, со доллар воал из. Цудухьа, дий хьона, хӀара да ший дезалхочоа, зӀамига волча хана денз, дий хьона, низам Ӏа оттадаь, цхьа закон долаш, цхьа Ӏадат долаш, хьал кӀаьнк укхазара хьо дехьаваьларе, гӀулакх ирча хургда хьа. Иштта ваха веза хьона, иштта ваха веза хьона, дий хьона. Дечунга дайта, леладечунга леладайта, Ӏа ма леладе. Цу моча нахаца оагӀув ма бехка. Була хьо сона бӀаргагу мегаре, мегаргдац хьона яхаш. Цу даь човхам хулий, Даьла къинна, дий хьона. Во бац вай кагий нах, шоай яхар де метта боагӀаргба. Микаил, алхьамдулиллахӀ, дукха дика кагий нах ба вай динах бохкаш. Дукха ба, дукха ба, Ӏаламат дукха ба. ХӀаьта зӀамига харцвар бӀаргавайча, кӀезига новкъа долаш хул из. Ер дика валар аьнна эздеш. ХӀана аьлча вай къам цхьа белгала къам ма дий ер. Курала, сонтала яхац аз, хӀана аьлча кхыдола къамашка вай хьежача, кӀезига цхьа гӀулакх далара, эздел далара, воккхал, зӀамал хилара, юкъе лерхӀам хилара, цхьацца гӀулакха, кхалнахаца доазув лардара, уж хӀамаш дисад вайна юкъе тахан. ТӀаккха сога хаьттача, цу хӀамаш хьалоаттаду ер къам дукха мел дар. ХӀана аьлча Ӏаламнаха йоах, цхьа дин тоъаш дац йоах къаман юкъе. Хоза Ӏадатаци, динаци, Ӏадатаци, хоза гӀулакх юкъе латт, хоза гӀулакх дий. ТӀаккха уж хоза гӀулакхаш вайна юкъе дусаргдолаш, чӀоагӀа хургдолаш деш хӀама ма дий из. ТӀаккха уж хоза гӀулакхаш сага хьаэца дац, хӀанз а тхьовра Ӏа белгалдаьккхар-кх из, уллувехка шийна дӀавига веза. ЙоагӀача, йодача массанахьа аз дӀакхувлаш ца ховш бӀаргамашка ва из. БӀаргагургда. Машенаца ара дӀахийца лелаш вола сага аз хоза гӀулакх бӀаргагургда мича. Ну, дац. Ай, машенаца вахийта хӀама де дац, машенаца дӀаводе вода, хьайна воккха саг бӀаргагой, юха сацалахь. Хьай юртара дӀаводаш, хьайна воккха саг бӀаргагой, юха сацалахь. Хьай юртара, вов араваьнна дӀаваха везаш хул из, гӀулакх долаш араваьнна хул из. Вати, дади, мича ваха веза со, де дика, ира дика хилалахь, сайра дика хилалахь. Аз да фуд хьона, Ӏа, аз хьо дӀа ма дер вуг аьле, дӀатӀахоаве дӀавуг, хӀама де дац, даккха доацача гӀулакха араваьнна дӀаводаш ва хьа воӀ, машена тӀа дӀавохийта, из хьалхадаккха деза Ӏа. Машена баьхьа юхьан нах чу ма хувшабелахь ца яхаш. Из хьалхадаккха деза Ӏа хьай воӀа. Хетарий? Из хьалхадаккха деза. А хьалхадоаккхаш хуле, хьа дӀаэцаргда хьона. Дера эцаргда. ТӀаккха да дикан вонда вохаш метташка, цига хьа гӀулакх дац хьона. Укхаза царех саг хьавена, укхаза оаткъа делла лийнна вац, царех сога сона вена вац яхаш дола хӀамаш хьалха ца а доахаш. Даьла къинна дий хьона, сога ала мичахьа, са дас сога дий хьона, кӀаьнк, Ӏа фу дий хой, фу дий? Хье йодаш дӀавахача, цу фусам-даьга дий хьона, чугӀо укхаза гӀулакх хьай даьннад аллалца хье дӀаоттаваьча метташка, цу истола тӀа гӀулакх деш латталахь. Ца латте мегаргдац хьона оалар. Бер бӀеха ма бий болх аьнна доацаш, хье цу дӀаоттаваьча, хье гӀулакха дӀавахаве цу ваха, хье цу дӀаоттаваь моттиг дий хьона гӀулакх де деза, дӀачакхдаккхалахь оалар. Тхьовра иштта дора боккхийча наха хьехар. А хӀанз дий хьона, барзкъа баьхьа дергда, хьай вола гӀулакх доацача метте ма лелахь дий хьона, кийчвале хьавоагӀа. Ах, йодаш, йоагӀаш, хӀанз гӀулакх де дий хьона, кагий нах раьза бац, хӀанз дий хьона, дукха мел яр свадьбе, ресторанашка дий хьона, бехке хьаотт. ТӀаккха цига чура нанимать деш дий хьона, дара официанткаш хьакхувл. Цар ду гӀулакхаш дий хьона. ТӀаккха царна мича хов хьа Ӏадат, хьа гӀулакх, малагӀчо мича шу оттаде деза, малагӀчо малагӀа кад оттабе беза мича хов царна. Ана, цунга хьежжа хул хьа, вай юкъера гӀулакх цунга хьежжа. Хьай цӀагӀа дий хьона, хьай свадьбе е, хьай моттиг е, хьай дий хьона, гӀулакх дий хьона, хьай воӀа хоза гӀулакх хьалха даккха, хоза гӀулакх дӀа а хьеха. Мичара Ӏоволавала веза, шу оркху оттадеш, мичахьа саца веза, мичахьа фу де деза аьнна. Нах. Цхьаькха а дар аз хӀанз, на доладенна долаш. ХӀанз кагий нах дий хьона, цар ала ма хӀама ала вац, дика ба вай кагий нах. Ну, бале а, беце а гӀулакх де царех саг дӀачуваьлча, юкъ хьагуш хул. Аз футболка тӀа а, лоацилга футболка дий, яха мошаш йолаш, хьагуш юкъ йолаш хилча, цунах Ӏовеш, хьавеш гӀулакх хилча, юха дий хьона, майка ка а етташ, юха дий хьона, Ӏочуехкаш, хьачуехкаш дий хьона. ГӀулакх де дӀачувоагӀаш вола саг хоза ший дий хьона, сога хаьттача, дӀаьха пеш долаш. Ший керта тиллаш хӀама йолаш, цу тиллача керта хӀамо сий доадергдац цунна. Ший дий хьона Ӏочуеле, яха Ӏотхийча коча ший дӀачуваьле, хоза дий хьона гӀулакх де, моттиг е. Из визза хьаала вар, визза гӀалгӀай зӀамсаг ва-кх из. Микаил, хӀанз из гӀирс хьаийцачул тӀехьагӀа белгалбаьккхар-кх аз. Ха хувцам яьннай, дукхагӀбар арахьара хьакхухьаш бий из гӀирс, базар тӀа бохкаш латташ наха юкъе. ХӀаьта наха тахан хьалха санна шоаш цӀагӀа хьатегаш из болх леламаш бу. Цу дукха бола кагий нах зӀамига эрсий меттала йолча цхьа мода яхача хӀама я-кх вайна, цига тӀатайжа ма хулий саг. ХӀаьта ший Ӏадата е ший дина тоам беш хила ма дезий мала бола гӀирс. Деза. Зама иштта яле, латташ йола ха иштта яле, цо хьаэцаш бола гӀирс ший Ӏадата, дина тоам беш эца ма безий цо. ЦӀагӀа бӀаргагуш ма бий из тӀабувхаш, хьанна фу тӀаювх. Хьа цӀагӀа дий хьона, мичахьа вале а, арара хьакхухье из гӀирс дий хьона, хьона Тоба боацаш бола гӀирс бац. Хьай дегӀа тоба боагӀа гӀирс. Хьай дегӀага товргйола хӀама хьаийце, хьо дӀаводе, обязательно, дий хьона, коч хачи тийга-тийга моттиг я, хьо тӀа ца юхе, хьона, дий хьона, дегӀа паргӀата а долаш, хьо дегӀа тоба а долаш, Ӏаламат ала, дий хьона, дукха, дий хьона, хьона тӀабоагӀа гӀирс ба, коч яр я, кхы яр я, кхы яр я, кхы яр я. Хьай дегӀа товргьяр тӀаювхе ца, европейски, дий хьона, хьашта, дий хьона, хала ца а гӀерташ, цхьа стиль тӀа ца а тувсаш, хьайна, дий хьона, дегӀа хоза хургдолча тайпара, дий хьона, хоза товргйола, тоба дола барзкъа тӀадувхаш хила веза саг, дий хьона. Даьла раьза хилва. ТӀехьара фу аргдар? Мерза ха ма йий ер, мархий бутт ма бий, Веза хинна латтача Дала ший, дий хьона, бусалба мел волча сага марха Дала къоабал долда. Веза хинна волча Дала вай Ӏамал-Ӏибадат къоабал долда. Дала вайна, дий хьона, дикача хӀаманца бекхам болба вайна тахан дийнахьа чу, кхоана къематдийнахьа чу. Дала бусалба наьха барт тоаболба. Бусалба мархий бетта хьакъ хьурмат ду. Дала бусалба наха юкъе латта цу зуламаш дӀа а даьнна, бусалба нах цхьа Ӏаш хинна, бусалба наьха барт тоабаь Дала дӀагӀолда вай, дий хьона. Амин. Даьла раьза хилва, Микаил. Мехкахоша белгалдоаккх оаха, мархий бутт дӀабахар, тӀаккха еза ха я дӀаяхар, из бахьан долаш хӀара сага из уйла е еза, ший цу бетта чу яь йола Ӏамал йоацае хьажа веза из, юха мархий бутт хьатӀабаллалца. Дала дикача хӀаман тӀа дӀадаха низ лулба вай. Массанена марха къоабал долда, хьийга хилва маьле язъю, Дехка даста ха ди маьрша доагӀалда вай. Маьрша Ӏалбирш. Вассаламу Ӏалайкум.